Yeah, it's what general. Bayixuthile iganja amabhulu kurasta ngoku. Bayixuthile iganja kaMampondo ngoku. Bayixuthile iganja kwabeZulu ngoku. Kanti nijongile lase-South Africa ngoku. So general, theni kwenzeka ntoni kaloku? Hayi naye kaloku uzimajestu usinikile Rastafari movement 1930 basilwele amalungelo ase-Afrika nama-Afrika. Xa into yenzeka sithe kwakufika ngoku abe-South Africa i-apartheid yabiqala 1948 yabe amabhulu bona besibetha besibulala. Xa kufika u-1994 bebona uba basakwazi uthengisa into zabo kwezinye iikhantri baqomba bayiyeke i-apartheid abafake idemokhrasi. Kodwa ke still masiphathe ngabo ii-buildings, masiphathe ngabo 80% yeland, mayiphathe ngabo iland nee-herbs bese yadini zabo yi-fence all over. Xa uhamba apha eSouth Africa noba uya kweyiphi indawo icangwendlela yi-fence, you see. So ke ngoku yonke into bayiplanile ogqibeke ngoba bazokhulula iganja apha 2016. But xa bekhulula iganja ingabo abangaphambili because ngabo abanemitshini okwenza izinto, ngabo nangoku abasithengisela imitshini okwenza idebhu neentoni. So we can see by what's going on. Ayinayo ibethekile ngoku kakhulu apha. Ayinayo sekophezu kwe-food chain apha eganjeni. Ayinayo ngoku yena seyi-prey, i-predator ngoku kwiganja sengu-white man. Kulandela amandiya kuze ne-foreigners. Then ke ngoku uthi balandela amakhaladi abantu akwethu but u-Black Money yena ukwi-bottomless pit ngoku. uRastamani ngoku kwi-bottomless pit ngoku. uRastamani ngoku abhuzwa ngumntu wonke ngoku. Even nequeen zethu zasihloniphi ngoku because asa-owni neganja ke ngoku, because asa-owni nix ke ngoku. Sekunamarasta aphangelela amabhulu ngoku athi aqokelela imali for ufida abantwana babo ngoku. Kunzima zi-last days ngoku batheke over kwiganja ongamla ngoku. Ndiyatyhila ngoku, uyabona, ndiyatyhila imessage ndiyabona kuFacebook uba into azikatshintshi uBabylon. Uyacaphukisa ke lena, that's why nangoku ndifumana i-cold because ku-cold apha eSouth Africa zinto ezenzekayo. Awunokwazi nophefumla, awunokwazi noba umntanakho umthathe umzise apha kule ndawo umfundise umse kwipaka uzawukhidnetsha okanye into ezawukwenzeka uzawuva ngomntanakho senza into kwenzeka phaa kucwecwe. Yho, kunzima apha eSouth Africa. Iganja siyabanjwa everyday ngamapolisa, awanaxolo, awanasizi kuloo nto. Noba siveza amaphepha, noba siyabuza nge-warrant, uyadlala ubucinga fanisa wazacenga loo nto. Noba ungaya kwa-IPID baza kuthreknisha apha ekomani amapolisa akuxelela uba baza kufikela, so awukwazi nakwa-iPad. Ndiyakuxelela indaba yamarasta inzima. Amanye amarasta ayabulawa ngoo-SAPS, amanye amarasta ayakroyitshwa ngamapolisa afe, kodwa still akwenzeka into. Iyanxaka into yenzeka eganjeni. Ungacinga iganja isayiphethe singamarasta kanti ixuthiwe. Ungacinga iganja thina sisenayo kanti ixuthiwe. Abantu ngoku abasenamandla ngamaMpondo because amaMpondo umhlaba usengowabo, so basakwazi ulima iganja yabo. But ke ngoku senzima nakubo. If asisebenzisane singumdoda, umdoda wabenguni, noba ulirasta, noba ungumbhishophu, noba uyisangoma, if asisebenzisane together for le ganja sizoyimake. Didn't forget about Babylon.